Salut. Tiens, tu vois, ton idée de bateau, c'est peut-être pas si mal en fin de compte. J'ai un kayak à la maison. Je me demande si je vais pas essayer. Je mets le kayak à le motoculteur devant. Aïe aïe aïe. Et là, ça tombe encore là. Allez, on va voir se prendre une hache. J'essaie de sortir ce que je peux, mais là, j'ai fait des coulements d'eau là. Mais même le sol, il boit plus. Oh, ça y est, il pleut.